dorngx hei, tov mbuo yietc zungv nyei nzipc mbuo ganh nyei mienh fim. Mbuo mienh jiez gorn yiem wuov Zong-Guoqv, yiem wuov Zong-Guoqv mbuo zuangx mienh muoz nouh nyic njien-youh. Weic zuqc gengh laaix deic-bung faanx daaih, mbuo cingx zuqc biauv hnamv hnamv gengh se nzauh gaux, sieqv dorn muangx doic ceix nzaanx. Mbuo fingx Iu yiem naaiv lungh ndiev, lomh nzoih njongc nyie, jiez sin ceix mbuo Iu bun. Mv dauh naaiv Brian Gauv Orn Leiz Mienh, ninh zoux nduov wuov nyei city police, fai nduov wuov ninh zoux crime scene investigation. Ninh nduov wuov yiem wuov seix, ninh nduov wuov zoux ตำรวจ daaih yiem 2002 hnyangx wuov zoux taux ih zanc. Ninh nyei domh mienh se zeiz Leiz Yauh Fuqv caux wuov Dangc Jouh Fei. Ok, tov mbuo mienh muoz-doic faix mbuo mbuo ninh yiem go nyei daaih fai nduov wuov cuotv nyei uniform daaih. Aengx jiex naaiv daaih dauh mbuo Dangc Loz Fongc, Dangc Loz Fongc naaiv ninh se daaih zoux nduov wuov yiem naaiv Sacramento nyei city police, fai ninh zoux jienv trainer, ninh caux deix njaaux wuov siang nyei mienh wuov deix. Liuz ninh zoux nduov wuov zoux yiem naaiv 2002 hnyangx daaih zoux taux ih zanc. Liuz ninh nyei ตำแหน่ง nduov wuov rank taux hnangv jangx wuov Brian jangx gorngv nduov wuov deix daaih i dauh naaic zungv senior officer. Liuz Loz Fongc nyei domh mienh se zeiz Dangc Mengh Fongc caux Zeuz Naix Liemh. Tov mbuo nduov wuov faix buoz bun naaiv Dangc Loz Fongc oc. Jiex naaiv daaih dauh wuov Naix Saeng Deix, Naix Saeng Deix naaiv se nduov wuov zoux Marine. Liuz nyei rank naaic nduov wuov sergeant. Ninh se nduov wuov zungv zoux baeng daaih yiem naaiv 2002 hnyangx daaih taux 2006 hnyangx. Liuz ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh dingh yaac inactive liuz, ninh wuov, ninh nyei, yiem naaiv 2003 hnyangx naaic ninh duqv mingh Iraq deic-bung mborqv jaax. Liuz domh mienh se zeiz Jiem Luangh, Dangc Jiem Luangh caux Dangc Muangx Gueix. Tov mbuo mbaix buoz zipv caux Naix oc. Jiex naaiv daaih nduov wuov dauh naaiv Maiv Chau, Maiv Chau naaiv ziouc yiem go nyei daaih. Nduov wuov ninh se nduov wuov duqv zoux baeng yiem naaiv 1995, ninh lorz 99, ninh duqv mingh yiem wuov Japan caux Persian Gulf. Liuz ninh duqv zoux benx nduov wuov Marine. Liuz ih zanc norm ziangh hoc ninh se nduov wuov dingh mi'aqv. Liuz nyei domh mienh se zeiz Zeuz Ceng Fouv caux Zeuz Meix Seng. Tov mbuo mbaix buoz bun ninh oc, yiem go nyei daaih. Hnangv jangx gorngv nor maaih deix yiem go daaih yaac mv duqv nduov wuov zuqv uniform daaih. Jiex naaiv daaih mv dauh se zeiz Sean Bienh, Sean Bienh, Bienh se la'bienh mienh oc, ninh mbuo heuc Sean. Nduov wuov nyei, ninh se zeiz nduov wuov Highway Patrol. Yiem naaiv 1996 lorz 2002 hnyangx naaic norm ziangh hoc ninh zoux correctional officer. Yiem 2002 hnyangx daaih taux ih zanc ninh zoux nduov wuov nyei California Highway Patrol. Ninh nyei domh mienh se zeiz Bienh Wuonh Zou caux Bienh Meix Zoih. Tov mbuo nduov wuov mbaix buoz bun nduov wuov Sean. Jiex naaiv daaih mv dauh ziouc yiem go nyei daaih nor, yie mv nangc maaih ninh mbaix nduov wuov, jaa yie buangh ninh, yie ziouc stop ninh daaih nduov wuov. Mv dauh naaiv Ken, fai Gauv Kuon, La'bungx Mienh, yiem Visalia daaih oc. Zinh ndaangc yiem 1989 wuov taux 92 naaic ninh se zoux city police. Liuz zoux gau nqa'haav naaiv yiem 1992 daaih mv douc ninh zoux California Patrol Agent. parole agent yiem naaiv Visalia nyei deic. Nduov wuov tov gu'mbaix mbuo bun naaiv Ken oc, Ken Fong yiem Visalia daaih, yiem go daaih, tov laengz zingh hnamv. Career in a peace officer, please come and talk to them. In fact, Sean is one of the recruiters for the Highway Patrol. And I encourage the younger generations to, if you want to pursue your career in a law officer and in a law enforcement, please come and talk to them. I'm sure they have a lot of information as well as the stories to share with you guys. I'm so proud of them to have them up front here and pictures are taken. Tov mbuo nyei wuov zoux bieiv nyei mienh wuov, jauv saan mbuo nyei wuov, guei zoih mbuo, gapv jiem mbuo, bun mbuo mienh muoz fun-faqv lungz naaiv deix gorngv mbuo hnamv zuqc oix zoux ตำรวจ, hnamv zuqc oix zoux nyei wuov nyei hungh jaa gong, baeng nyei gong hnangv naaiv nor, mbuo gunv lorz ninh mbuo zoux jienv ndaangc mv deix naaiv, ninh mbuo haih tengx duqv mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor mingh hnangv haaix nor daaih, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc caux ninh mbuo zoux gong. For the younger Mien and collectively audience here, if you would like to, if you are interested in the enforcement field, we do encourage that you come up and speak to one of these officers and ask them questions, you know, ask them how they got to where they are, and feel free, because they're here today, and if I were you, I'd take advantage of it. decades of my experience on 07/07/07 at the Sacramento California University. May your efforts strengthen our patriotism and friendship forever. Daaih jienv ga'ndiev naaiv, Chairman of the Planning Committee, Jenny Zhang. 中国湖南江华县的县长李俊香先生上台。Mv dauh naaiv daaih gan Zong-Guoqv U'naamh gorngv waac daaih, ninh se weic dauh yiem Zong-Guoqv U'naamh gorngv waac Iu-Mienh njuonc naaiv njuonc zaangv, zuqc gunv yietc norm njuonc naaiv wuov dauh da'yietv hlo wuov dauh beiv. Da'nyeic dauh se bun taux naaiv Zauv Haan Baauh, Zauv Haan Baauh, daaih fih hnangv nyei gorngv nyei waac daaih naaiv naaic, naaiv haic zipv zoux taux Tin-Mienh. 接著呢，有請湖南江華政協主席趙盤寶先生。Mv dauh zoux dienh buv, ninh se domh mienh nyei die fingx Nzeux, ninh nyei maa fingx Leiz, heuc zoux dienh buv. Naaiv se gan Zong-Guoqv U'naamh gorngv waac daaih, ninh se U'naamh gorngv waac gunv kuv fingx mienh naaiv dauh ziouv ziqc. Laengz zingh. 尊敬的美国联合会主席赵步明主席，尊敬的美国瑶族同胞们、兄弟姐妹们，你们好。 Ninh gorngv tongx nimc nyei Meiv-Guoqv nyei Zoux Ceng Fouv Ziouv Ziqc, Meiv-Guoqv nyei yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic domh nzoih yiem longx. Aengx jiex daaih dauh tov bun taux naaiv Leic Siauv Wuonx, tov meih faaux daaih zipv deix naaiv zingh nyeic yiem mbuo Meiv-Guoqv norm ninh naaiv. 我们中国瑶人非常荣幸地受到了美国瑶族同胞的盛情邀请，来到美国和参加美国瑶族同胞的节日聚会，我们非常的高兴，非常的激动。 Yie mbuo laengz zingh ih hnoi duqv taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung daaih, caux Meiv-Guoqv gong youz, caux Meiv-Guoqv mienh muoz-doic yietc zungv yiem fongc horc mbuo norm cietv hlaax cietv hoz norm domh nyinh domh zipv. Yie mbuo hnyouv nyuoz haiz a'hneiv haic, laengz zingh camv. 天下瑶人一家人，我们千里迢迢，千山万水，来到美国，看望我们自己的同胞，我们感到无比的高兴和荣幸。 Lungh ndiev Iu-Mienh yietc baauv cien, yie mbuo gan, yie mbuo mbienv gemh mbienv diex, bienx waam bienx koiv daaih taux naaiv weic liuz se gorngv duqv buangh Meiv-Guoqv caux yietc zungv lungh ndiev nyei Iu-Mienh muoz-doic. Yie mbuo haiz hnyouv nyuoz haiz a'hneiv gau, mv baac mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc waac camv, mv hiuv duqv hnangv haaix gorngv longx. Ziouc haiz nqemh-hei duqv taux mbuo ih hnoi dongh yiem naaiv. 我们看到美国同胞兄弟姐妹们， Wuov, nyanc loz-horngh zuqv yietc zungv, zorng zuqv yietc zungv longx, yaac maaih zinh maaih hmeiv jiex duqv longx nyei. Ih zanc yie yiem naaiv gorngv tov bun, buangh zipv bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv lungh ndiev Iu-Mienh muoz-doic, yietc liuz longx jienv mingh. Laengz zingh. Laengz zingh. Hnangv nor, nor cuotv zuqc camv muangx jangx, jangx muangx wuov ninh gorngv waac gaengh nzengc. Mv baac se dongh mbuo haiz ninh waac mbuo aengx heuc zuqc wuov jangx, Leiz Siauv wuov, da'zipv nyei zingh nyeic. 下面呢，有请我们那个广东省瑶族研究所的所长李晓文上来领纪念品。 Ih zanc faaux daaih nyei se mbuo ganh mbuo Guangc Dong, Guangc Ziou, gunv mbuo zingh mbuo Iu-Mienh wuov, Fiuv-Fingx Mienh wuov, wuov gorn-baengx nyei yietc dauh ziouv heuc Leiz Siauv Wuonh. Laengz zingh. Mbuo gorngv waac nyei gorngv jiex mienh nor, yie naaiv mbuo ziepc dauh ziex dauh bun jienv mingh oc. Jiex mingh dauh nor mbuo aengx tov bun taux zingh nyeic bun naaiv Zauv Weih Dong oc. 下面有请广东乳源县的县长赵卫东县长上来。Naaiv ih zanc faaux daaih dauh se mbuo Guangc Dong mbuo gorngv wuov zanc nor zinh hnoi gorngv wuov, mbuo wuov zanc naaiv ong-gux wuov, mbuo gorn nor daaih, Iu-Mienh nor gorn nor yiem Lorh Cang Yuonc nor oc. Mv baac ninh zuqc yiem Guangc Dong Lorh Cang Luv Nyuonh Yuonc. Ninh se benx zoux mbuo Guangc Luv Nyuonh Yuonc naaiv yietc dauh yuonc zaangv. Ninh gorngv ninh oix yiem wuov Luv Nyuonh Yuonc wuov deix dorngx oix tov wuov hungh jaa maaiz cuotv yietc kuaaiv deic daaih bun mbuo yietc zungv lungh ndiev Iu-Mienh. Taux nqa'haav hnoi hnangv nzuonx mingh zoux biauv nor, nzuonx mingh zoux biauv wuov ndau wuov nzengc nyei nyaanh nor, youh ninh mbuo cuotv hnangv wuov, ninh oix mbuox beiv mbuo dangh ninh gorngv waac haih gorngv taux. Bun jiex mingh dauh naaiv heuc Hnamv Siau Lingx oc. Tov zuiz. Weic mbuo yietc nyei muoz, mbuo laengz, laengz zingh. Ih nzengc yongh jangx daaih, yie nyuonh yiem weic nyei, orv, yietc zungv norm weic nyei wuonh zorqv, zaih weic daaih. Yie mbuo tongx zaih weic taux hnangv haaix, zaih hmz yiem naaiv, zaih longx yiem naaiv. Yiem naaiv bung hnoi, muangx yie mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz nyei biauv, yaac muangx meih mbuo zoux gengh nyei dorngx, muangx bun meih mbuo nyei hnoi nyei, meih mbuo zoux nyei zaqc, yie hnoi maiv yie hnoi naaic, yie mbuo hoqc horngh haic, laengz zingh. Yie mbuo yiem wuov dorngx, zuqc deix meih mbuo gorngv gaax, njoux sic, ciev jiu, bouh, duqv ciang nqueic, haaix jangx naaiv, hmuangx mbuoqc gapv nzuonx, naaiv nyei, yie nyuonh nqueic, yie mbuo nqueic naaiv, yiem gongx tangx dorngx, doh jiex mingh, nor bun mienh yaac dorng jaa, yaac zorqv ziouv. Yiem wuov biauv nyei mienh, yie hnoi beiv yie hnoi jiex duqv hungh laaix. Wuov dorngx naaiv, haaix jaax beiv, haaix jaax gorngv naaiv, naaiv buonc taux yie nyuonh, yie daaih yie baav, naaiv taux yie nyuonh naaiv, zueiz fei ji, haaix dauh jangv ziou, yie feix norm zorng ndeic, jangv ziou, mbuox yie mbuo naaiv, i norm zorng ndeic, ziou longx norm zorng ndeic, mbuo taux wuov laaix, naaiv duqv taux naaiv, yie siec dengh mbuo fuqv bei, mbuo ziouc tongx ninh nyanc fai seix, mbuo mbuo yie gorqv zuov eix nzormc yie nyuonh, yie mbuo duqv mingh wuov cuotv yietc kuaaiv daux, mbuo mbuo zoux biauv, mv guangc mbuo mbuo guoqv yietc laangz, Taiv guoqv yietc laangz, Yietc Naamh yietc laangz, Liaauh guoqv yietc laangz, zoux daaih yie norm laangz. Nor mbuo nzuonx nyei jienv hlang aqv, mbuo mbuo taux wuov dorngx, mingh naaiv jiex nyei sieqv hoc, wuov dorngx naaiv yaac hungh laangz, wuov dorngx naaiv yaac maiv douz, ninh wuov nyei weic douz mienh, nyei wuov Biaux ninh gorngv waac gorngv heuc yie tengx mbienv daaih weic zuqc ninh gengh se longc hnyouv haic, longx hnyouv haic, tengx mbuo weic mbuo Iu-Mienh zoux sic. Ninh gengh se yietc dauh mbuo kuv mienh, yiem Zong-Guoqv daaih mbuo yietc dauh kuaai mienh, longx mienh wuov oc. Ninh se wuov mbuo nyei Iu-Mienh njiec nyei yietc dauh ziangh hoc zoux hlo ziouc dauh beiv. Ninh hnamv zuqc gorngv naaiv mbuo lungh ndiev Iu-Mienh, se ganh wuov ninh mbuo wuov deix zung biaux cuotv nqoi ziqv jiez gorn nyei wuov heuc zoux lorqc hlang mbienc, mbuo gaux zung wuov zoux zinh ndaangc wuov zung daaih gorngv gorngv daaih wuov yietc zungv gorngv lorqc hlang mbienc. Naaiv ih zanc ninh zoux beiv liuz ninh zuqc gorngv ninh oix gatv cuotv yietc kuaaiv deic, hiuv duqv tiuv nyei wuov yietc kuaaiv deic, yietc kuaaiv ndau aac, bun yietc zungv mbuo lungh ndiev Iu-Mienh muoz-doic nqaang hnoi haaix dauh hnamv nzuonx, nzuonx mingh hnoi zungv biauv longc aqv. Naaic deic deic nor ninh mbuo maiv nzeix yaac ninh mbuo cuotv nzengc aqv. Mv baac haaix dauh hnamv oix nzuonx hnoi nzuonx mingh zoux biauv, haaix deic-bung hnamv nzuonx mingh lorz gorn, duqv deic-dorngx haih maaih norm biauv oc. Gorngv wuov zinh zengc gengh gengh se bun mienh nyei gorn nyei dorngx, maaih norm biauv bun yiem, maaih norm gorn bun lorz nor wuov nor, mbuo yietc zungv laengz zingh dangh ninh gorngv diuh biauv yiem naaiv zuqc kuv haih kuv sic. Deix faang jienv daaih, se mingh aqv, ziex yietv hlaax buoz, i mbuo hoc yietc baeqc zeiv, yietc cingv mbuo nzuonx mingh, guaix ziouc bung se fienx mbuo. Nor mbuo deix nyanc naaiv yie mbuo sueqc ov gueic liuz mienh, jangx nyei 45 joux nyanc aqv. 45 joux nyanc naaiv yie mbuo yietc zeiv baeqc dongh zeiv, yietc cingv mbuo nzuonx. Dongh fingx wuov nyaah taux zuiz-meix juangc jienv, nyaah leih maiv nqoi zuiz-meix aac, zuiz-meix leih maiv nqoi nyaah, mbuo yietc dauh muoz-doic leih maiv nqoi yietc dauh muoz-doic aqv oc. Laengz zingh. Naaiv horpc maaih naaiv ziangh dong nyei ninh mbuo zoux daaih wuov, yiem Bienh Hungh zipv lorh haaix wuov deix hlang, bun mbuo mangc muangx wuov youz maengx zungv bungx daaih gorngv oix mangc haic, gorngv doqc haic taux mingh mangc gaax, gorngv fih jienv bun muoz-doic mbuo ganh. Hnangv nor wuov, weic meih, meih duqv meih tengx mbuo faan dangh mbuo Jangx zuqc gorngv oc. Laengz zingh mbuo, yie tov yie naaiv gorngv joux waac. Yie heuc Leiz Diuv Muic, dongh nzangc Leiz Diuv yie se Bienh Saeng-Cienh nyei mbuangz. Ih torngx yie daaih, yie nyei dieh buoc zuqc Bienh Saeng-Cienh, ninh gorngv heuc yie oix tov naaic mbuo yietc mbuox mbuo gorngv ninh yiem longx nyei, oix naaic mbuo yietc zungv Meiv Guoqv nyei muoz-doic mbuo yiem longx, ninh hnamv mbuo haic nyei, mv baac mv maaih ziangh hoc daaih. Ninh bun jienv zeiv fongc horc fienx daaih, oix jangx yie bun cingx gouv gorx mi'aqv. Se gorngv maaih zeiv maaih wuonh qiex nor, dangh zoqc bun lomh nzoih muangx, mv maaih ziangh hoc nor, ih zanc yie maiv, yie gorngv joux gorngv yie diex nyei hnyouv gan jienv yie daaih bun meih mbuo. Laengz zingh. 下面有請那個廣西文化廳的彩調團的團長鄧小玲上來。哦，唐小玲。來，唐小玲，你先來。 Yie Việt Nam daaih dauh oc, jiu mueiz sai bun meih mbuo meih cuotv daaih caux zipv meih nyei zingh nyeic. Jiex mingh heuc Zauv Yun Tien cuotv daaih zorqv meih zingh nyeic oc. Jiex mingh heuc wuov Leiz Siauv Maix cuotv daaih zipv meih zingh nyeic oc. mbuo haih mbuo mv gunv mienh norm buoqc jaang daaih mbuo zingv cuotv seix gorqv naaiv, jiex mingh mbuo yiem Janx-Taiv, Janx-Taiv daaih dauh cuotv daaih zingv gorqv wuov, zorqv zuiz wuov, cuotv dangh oc nyei wuov, yietc dauh Leiz Siauv Meix cuotv daaih zipv dangh, Leiz Siauv Meix, yietc jauv.